أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, kembali pada pagi hari ini kita dapat berkumpul di majelis ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita Allah Subhanahu wa taala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa beri kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga pula kita beratan dipanjangkannya umur oleh Allah di dalam taat ibadah kepadanya, dan mudah-mudahan kita selamat di dunia, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah pula kita masih diberikan umur berada masih di bulan yang mulia, yaitu bulan Ramadan. Di antara nama Ramadan, bulan ini dinamakan dengan Syahrul Quran. Ramadan, Syahrul Quran. Di Ramadan ada yang mengatakan ulama, Ramadan ini ngarannya juga adalah bulannya Quran. Kenapa? Karena ada firman-Nya Allah Subhanahu wa taala, "Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Al-Baqarah 185. Yang artinya bermula bulan Ramadan alladzi unzila fih, yang diturunkan padanya Al-Qur'an, hudan linnas, sebagai petunjuk bagi manusia, wa bayyinatin minal huda, dan menerangkan daripada segala perintahnya Allah, wal furqan, dan segala larangannya Allah. Ada tafsir Ibnu Abbas yang mengatakan Al-Quran diturunkan sekaligus dari Lauhil Mahfuz ke langit pertama pada malam Lailatul Qadar. Nah, ini alasannya. Jadi Allah Subhanahu wa taala ketika menurunkan Al-Quran itu halnya sekaligus. Arti sekaligus itu sabijian, dari awal sampai akhir itu sudah sekaligus ngaranna. Apabila menurunkannya ketika malam Lailatul Qadar, ujar Ibnu Abbas. Nah, okay. Lalu karena mulai langit dunia, mulai langit pertama, malaikat Jibril diperintah oleh Allah untuk menyampaikan lawan Nabi kita ngarannya wahyu, berangsur-angsur kurang lebih waktunya 23 tahun. Nah, itu kalaunya Tuhan sekaligus saja, mulai awal sampai akhir sudah, mulai Lauhul Mahfuz sampailah langit pertama sekaligus. Nah, mulai langit pertama, langit dunia, kepada Rasulullah Jibril ditugaskan menyampaikannya berangsur-angsur, tunggal dikitan sesuai keadaan Nabi. Nah, sesuai halnya Nabi. Berapa lamanya? Kurang lebih 23 tahun. Nah, okay. Nah, di sini makanya dinamakan tadi apa?
syahrul Quran karena di dalam Ramadan ujar Ibnu Abbas ketika malam Lailatul Qadar di sanalah Allah Taala turunkan Quran sekaligus, lalu dinamakanlah Ramadan dengan syahrul Quran. Ada lagi yang mengatakan tafsir Mujahid dan Ad-Dhahhak mengatakan Al-Quran yang mewajibkan puasa turunnya pada bulan Ramadan. Ada ayat Quran nang rancak kita baca, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ini ayat Quran menerangkan tentang kewajiban kita berpuasa. Nah, ayat Quran yang mewajibkan kita berpuasa ini turunnya apabila di bulan Ramadan. Nah, makanya tadi dinamakan syahrul Quran. Yang ketiga, ada tafsir Abu Ishaq dan Abu Sulaiman. Kata beliau, Al-Quran yang awal-awal turun kepada Rasulullah di bulan Ramadan, hari Senin 17 Ramadan, surah Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nah, jadi awal-awal Al-Quran diturunkan di bulan Ramadan apabila pada hari Senin, tepatnya 17 Ramadan. Nah, makanya rajin dinamakan juga nuzulul Quran lah. Nah, jadi inilah alasannya dinamakan bulan Ramadan ngarannya syahrul Quran. Yang pertama karena Quran diturunkan sekaligus di malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Alasan yang kedua karena perintah puasa itu ayatnya turunnya di bulan Ramadan. Alasan yang ketiga dinamakan syahrul Quran Ramadan karena bahwasanya Allah Ta'ala turunkan Quran yang pertama adalah pada bulan Ramadan, 17 Ramadan tepatnya. Nah, macam itu. Lalu dinamakan dengan syahrul Quran. Makanya kita di bulan Ramadan ini inggih perbanyak juga membaca Al-Quran. Ujar ulama as-sunanul muakkad, bermula segala sunat nang muakkad. Arti muakkad itu yang penting. Segala sunnah gawian sunnah nang penting digawi, jangan kada digawi, itu ada 6 macam di bulan Ramadan. Nah, jadi ada 6 macam sunnah nang muakkad. Arti muakkad tuh haparak benar lawan wajib saja. Cuma sunat. Ada 6 macam. Pertama napa takhirus sahur, itu napa mendudiakan sahur. Itu sunat muakkad itu. Kemudian yang kedua wa ta'jilul fitri bit tamari, menyegerakan berbuka dengan kurma, wal ma'i, dan air qabla shalah. Nah, jadi sebelum sembahyang harus kita berbuka puasa, sunat muakkad. Yang ketiga wa tarkus wa kasratus shalah, memperbanyak sembahyang sunat. Ya tarawih ngarannya. Yalah inggih witir ngarannya. Lah inggih tambahi pulang kayana apakah? Sebagai siang isyraq. Yalah ada duha yalah. Nah inggih salajur sahur kayana tahajud ming hajat yalah. Nah inggih perbanyak sembahyang sunat. Karena apa? Karena bahwasanya pahala di bulan Ramadan yang sunat di Allah Ta'ala jadikan gawiannya seperti pahala wajib. Nah jadi harakat benar. Yang keempat napa nang sunat muakkad ketika puasa wa iktsarus shadaqah, memperbanyak bersedekah di bulan puasa, lawan keluarga, lawan anak, lawan bini, yaleh, lawan kuitan, banyaki bersedekah. La angge banyaki pada biasa. La angge di bulan Ramadan. Nah, ini jadinya anak kita senang benar amun bulan Ramadan. Kenapa senang benar? Bertambah sangu, bertambah nyaman makanan. Ya oleh, jangan karena bulan Ramadan menangis anak. Napa ngarang? Bah, japa jangan mana lapar, mana iwaknya bebaya ada kayaknya, mana sangu bakurang, kada sakulah pangjahan. Jangan biar aja sangu misalnya nang kalaunya kada Ramadan, sakulah dan sebagainya habis 20.000 aja, 30.000 bulan puasa. Bo jadi senangnya wah di bulan puasa pulang ya. Kan kayak itu. Nah, yalah inggih jakanya ada abahnya kayak itu jalumanya. Diperbanyak juga sedekahnya nih. Ya yalah inggih jangan kayak biasa misalnya sehari berapa? Dikitan 50. Lah inggih 100 sehari biasanya yalah inggih nukar asam bawang iwak tuh habis aja itu.
paling sakantungan ka pasar tuh 100.000 dah. Nah ya lah engge aja bulan puasa ditambahi ya lah 100.000 misalnya tah. 1.000 aja nambah ya kan. Nah engge artinya dimanyaki sedekah. Nah engge dibanyaki sedekah lah engge di bulan Ramadan. Kenapa tadi? Karena pahalanya berlipat ganda, ganal pada biasa. Nah cem eta. Nah engge. Nah kemudian yang kalimat apa? Wa tilawatul Quran. Nah nang sunat muakkad apa? Membaca Al-Quran. Nah baca Al-Quran. Lah ini sunat muakkad ini. Lah engge sunat muakkad. Nah ada engge di kitab itu waktu membaca Al-Quran yang afdal. Nah kan kita membaca Quran kan sunat muakkad. Cuma waktunya apa bila di mana ya hendak. Cuma ada yang afdal. Nah itu yang bagus benar banyak pahalanya ujar ulama wa afdal awqati lil qiraati minan nahar ba'da subuh wa minal laili bis sahur. Yang paling afdal membaca Al-Quran itu ketika siang hari sesudah subuh, ketika malam hari pada waktu sahur. Nah itu paling afdal. Nah inggi. Nah apalagi wa bainal isya'aini di antara maghrib lawan isya afdal juga. Nah inggi. Wa qiraatul laili aula minan nahar, membaca Quran waktu malam lebih banyak pahalanya daripada membaca waktu siang. Nah lah inggi. Wa qala Abu Hanifah man qara'al Qur'ana fi kulli sanatin marrataini faqad adda haqquhu. Ujar Abu Hanifah, barang siapa membaca Al-Quran pada tiap-tiap 1 tahun 2 kali hatam. Nah, setahun 2 kali hatam. Faqad adda haqquhu, maka sungguhnya menunaikan oleh hak Al-Quran. Nah, jadi hak Al-Quran, ujar Abu Hanifah, hak Al-Quran itu jika bahasa kitanya seharusnya Quran itu diberi apa haknya? 2 kali hatam kita baca dalam setahun. Lah setahun 2 kali hatam. Ramadan sehatam. Ya lah di luar Ramadan pulang sehatam, pulang misalnya tah. Nah 2 kali hatam dalam setahun itu haknya Al-Quran. Nah kita sehatam kada tuntungan rajin berarti kada tunai haknya berarti. Nah ya lah engge mudahan rajin baca Quran kita lah, mudahan lah. Nah engge. Nah itu yang kelima. Yang keenam napa sunat muakkad ketika puasa adalah wal i'tikaf fil masjidi, banyak-banyak beriktikaf di dalam masjid lah. Nah engge amun bebinian teh wajib pang izin suaminya amun ada. Lah kenapa garang kan betikap tuh baranai. Nah ya lah amun gawian banyak di rumah sesimpunan banyak, pabasuhan piring batuyuk, tatapasan balimbok, kakarikan banyak. Nang gawi di rumah banyak lagi pahalanya itu. Banyak itu pahalanya pada betikap. Cuma ini sudah biris sudah di rumah, rapi sudah di rumah, lah inggi bagus sudah, simpun dah di rumah aja izin aku betikap abahnya. Jangan kalawasan aja abahnya. Karena bulik-bulik kalau kau ingat bulik nah engge bisa aja. Nah engge punya bibinian harus izin lah. Yang itu juga kayak puasa sunat atau menang baisian laki nih nang baisian kewajiban anak puasa sunat izin juga ya lah izin kalau anak puasa sunat. Nah ya lah engge izin padahal gawian ibadah lah engge cuma kan ibadah lawan bakti lawan laki ini ganal lagi. Nah kayak tah jadi ada izinnya. Nah inggih jadi kembali jadi bahwasanya tadi Ramadan dinamakan dengan bulan Al-Quran tadi. Nah inggih. Nah terus kita membaca amaliyah kita yaitu bacaan manaqibnya Sayyidah Khadijah Al-Kubra yang mana pula alhamdulillah ini Ramadan adalah tepatnya beliau meninggal dunia haulnya Sayyidah Khadijah yaitu 11 Ramadan lah. Nah ini jadi alhamdulillah kita pun khatam ada kesempatan amaliyah kita ini pada kesempatan kali ini. Nah ini walaupun ini sudah 13 Ramadan ya lah. Nah ini kita baca Bismillahirrahmanirrahim.
ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menyelesaikan tugasnya dan semua barangnya telah terjual, beliau kembali ke Makkah dengan mendapatkan kebaikan yang banyak. Ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu mendagangkan dagangannya Khadijah ke negeri Syam. Nah, pada bila mana Rasulullah mendagangkan hartanya Khadijah, dagangannya Khadijah selesai tadi tugasnya, inggih kadada tak sisa apapun daripada dagangannya tadi, habis berarti. Nah, itu Rasulullah lah. Karena Rasulullah ada inggih riwayatnya ketika berdagang tadi, inggih kada bisa bahasa kitanya tasual lawan pembeli. Pembeli senang, seorang senang. Kayak apa diantaranya bila mana ada pembeli hendak nukar sesuatu lawan Rasulullah, duitnya kada mayu, lah inggih jaga bahasa kitanya nih hendak nukar hintalo, biasanya duit seribuannya. Hintalo berapa? 2,5. Hintalo fuyo. Hintalo itik lah. Nah inggih kan inggih 2,5 nih, berduit seribuannya kada jadi nukar aya orang nih, kada jar Rasulullah sampai ke mana duit. Nah sampai ke mana duit aja. Ah Rasulullah nyata yalah inggih coba orang bujur kada maakal toh nya katahuan seorang kata itu pulang lagu lah inggih mantangan dagang nih pemberian benar kayak itu pulang lagu itu mah akal ngarannya. Nah ini kada pemberinya jujur, penjualnya jujur. Nah kayak itu kisahnya. Nah yalah inggih jadi habis terus saya Rasulullah nih inggih sampai ke mana duit saya ini aja ada apa-apa. Nah yalah inggih. Nah sudah, jadi apa habis barangnya Khadijah terjual, beliau kembali ke Makkah dengan mendapatkan kebaikan yang banyak dan datang dengan membawa keuntungan yang banyak. Nah banyak benar hikmahnya, kebaikan banyak dapat oleh Nabi, keuntungan yang banyak, pulang beruntung pulang. Nah lah inggihnya memang kayak itu Bang. Jika bahasa kita hidup di dunia nih, inggih bukan hanya sekadar mencari kebahagiaan, yang kita cari itu keberuntungan. Kenapa jadi beda kebahagiaan lawan keberuntungan? Karena kebahagiaan itu diberikan Allah bukan hanya lawan orang beriman. Nah, semalam orang kafir pun bahagia juga, bahagia benar. Lagi harta banyak pada kita, awak sehat pada kita, bahagia benernya. Nah inggih kebahagiaan itu tidak cuma diberikan Allah lawan orang taat ibadah, bahkan orang maksiat pun bahagia juga. Manang pemainan, bah manang bahagia benar. Inggih orang mabuk-mabukan himung benar, orang berzinah bah himung benar, kada bajujuran. Ya leh na inggih kan himung nih, lalu bahagianya cuma bahagia itu apakah sesuatu nang baik kada bagus itu. Nah lalu apa nang kita cari? Keberuntungan. Nang penting bauntung. Nah itu nang dicari lah inggih bauntung di dunia, bauntung di akhirat. Nah itu beruntung ngarannya. Mun bahagia aja itu barataan manusia bahagia diberikan Allah. Maksiat pun orangnya bahagia. Inggih orang kafir pun bahagia. Nah apa nang kita cari? Keberuntungan. Nah itu. Nah inggih. Nah keberuntungan yang banyak. Maka dengan itulah Sayyidah Khadijah sangat senang dan memuji akan hasil pekerjaannya. Nah melihat tadi Khadijah nang macam tadi, untungnya banyak, yalah inggih apa dagangannya habis, untungnya banyak. Nah apa tadi Khadijah ketika tahu luar biasa senang di dalam hati Khadijah. Nah senang. Lah, jadi kita ini pun nang banyak-banyak amalan kita menyenangkan hati orang. Itulah inggih menyenangkan hati orang. Itu bagus tuh. Idkhalus surur fi qalbil mu'min mustahabun. Nah inggih memasukkan kegembiraan di dalam hati orang beriman dapat pahala sunat. Nah itu. Yalah jadi kita nih jangan kita nih gawian hingga menyakitikan orang. Jangan sampai muntung kita ini hingga menyinggung orang. Jangan. Carilah kayak apa orang sanang. Jaka bapandir di orang bahar itu banganga dulu.
hanya bepander. Artinya pikirakan dulu ini pacangan menyakiti hati orang kadakah, menyinggung orang kadakah, ya leh inggi ini cagar macam bati orang kadakah. Namun kita pacangan menyakiti hati orang jangan. Jadi carilah supaya nang kita gawi kita pandai itu orang sanang. Han kata. Leh inggi jangan bahasa singgungan, jangan bahina-hinaan, jangan tuh menyakiti hati orang itu. Inggi nang banyak pahalanya apa? Menyenangkan hati orang tuh Rasulullah. Inggi kalau orang yang baik lawan kita itu biasa, orang jahat lawan kita pun kita senangkan juga. Ya leh, nah inggi itu hebat tak. Nah inggi jadi menyenangkan hati orang itu luar biasa pahalanya lah. Makanya orang bersedekah, orang bebari-barian, orang berhadiah-hadiahan tah inggi itu sesuatu nang pasti jadi pahala. Kita ini memberi apa aja, inggi lawan kuitan kah, lawan anak kah, lawan bini, lawan laki, lawan jiran tetangga, lawan paguruan, apa aja yang diberi kita nilainya pasti jadi pahala. Kenapa dikatakan pasti jadi pahala? Jawabannya karena ada senang di hati orang yang diberi. Siapa nggak ada senang? Ya le inggi malam ini martabak, malam esok terang bulan pulang. Malam esok apa lagi pisang keju belum bahasa senang benar itu ya le inggi senang banget itu walaupun nang memberi ini kada ikhlas. Kenapa jadi terang bulan datang terus nih? Oh supaya napa misalnya inya diberiakan bakawan lawan anaknya kaina. Oh misalnya berarti kan ada untingan nih ya lah inggi. Atau misalnya napa supaya si dini katuju lawan seorang diberi sidin karena duit sidin sugih nih para kuda bejakat nih. Nah lah ini para kuda hari raya ya lah inggi kawah juga sudah anak berpasan baju nah berpelambar lah inggi kawah jangan bayari hari raya aja soalnya parah lah barang hutangnya aja. Di sesuatu yang kada pasti itu ya Allah kada tentu juga. Bisa juga bang lah inggi biasanya ada bang. Cuma kada tentu juga. Nah inggi wani-wani lah 2-3 lambar sudah. Makanya kada alang bajunya sararia, sisa misalnya toma lah. Wani abang biasanya ya Allah inggi dapat aja bang. Nah ya Allah inggi. Nah ini jadi kembali, jadi kita apa ngarannya kita menyenangkan hati orang termasuk bebarian tadi itu termasuk gawian yang pasti jadi pahala. Sekalipun kada ikhlas kita bebarian itu jadi pahala. Jawabannya kenapa jadi pahala? Karena menyenangkan hati orang. Nah itu aja. Itu bang lah. Nah makanya bagus lah. Nah ini luar biasa. Nah ini. Jadi yang dijaga tadi jangan sampai kita ketujuh menyakiti hati orang. Itu aja gawian kita kah. Menyakawa kita targetakan kayak orang tuh senang. Kenapa jadi orang dia diutamakan misalnya aja orang tuh bakal warga kada, ya bakal warga itu orang lebih lah keluarga. Aja ingatakan ini hambanya Allah, ini umatnya Rasulullah itu jadi modalnya alasan itu aja. Kenapa kita baik lawan orang, kenapa kita membantu orang, kenapa kita indah menyakiti orang, kita menyenangkan hati orang, kenapa ingatakan bakula kada nih. Ingatakan ini hambanya Allah, umatnya Rasulullah itu aja modalnya. Nah, artinya apa? Secara kada langsung kita ini apa? Menyenangkan hambanya Allah, berarti menyenangkan Allahnya. Secara kada langsung kita menyenangkan umat Rasulullah, menyenangkan Rasulullahnya. Nah kasih itu jangan alasan. Lah, apa hendak memadahkan bakal warga kada bakal warga, memadahkan para jauh rumahnya. Cuma kita tetap baik juga. Kenapa garang itu bang alasan kita. Apalagi memang jiran tetangga, makin nyai keluarga pulang. Nah makin nyai tak mana umat Rasulullah pulang niat di hati. Mana hambanya Allah pulang niat di hati makin naik kita berusaha sebagus-bagusnya orang. Nah ya leh, nah inggih. Nah inggih jadi sangat senang hatinya Khadijah dan memuji akan hasil pekerjaannya. Ini amalan juga nih. Napa amalannya? Katujuh memuji orang. Itu bagus pian. Lah ini kadang-kadang kita nih sulit nguntungnya hendak memuji orang. Nah hendak seorang hanang bagus. Orang kada bagus, seorang hanang baik, orang kada baik, seorang hanang istimewa, orang kada istimewa, ia memuji diri sendiri ngarannya eta. Lah itu nang banyak kita nih, jarang untung kita ini memuji kawan jarang. Inggih nang ada kadang-kadang tuh bah biasa aja kawan Tuhan kayak itu nare. Inggih padahal nang bagus itu memuji kebaikan orang lain itu disuruh. Apalagi orang nang berbuat baik lawan kita makinnya.
Lah inggih, jangan sampai nang malam yaskurin nas lam yaskurillah. Barang siapa kada bersyukur lawan manusia, sehakikatnya kada bersyukur lawan Allahnya. Jangan. Jadi ketika kita terima kasihlah lawan manusia nih. Ikam ni baik benar, mudahan ikam ni beuntung betuah juga para jakian. Kan besar dimaksudna nih lawan manusia itu bujurlah macam itu boleh lah, malahan disuruh. Lawan Allahnya bang itu hakikatnya bersyukur lawan manusia, sabujurannya bersyukur lawan Allahnya juga. Nah ini jangan karena kada tahu orang memberi najar orang baras hanyar inggih andak hajar inggih. Kenapa garang? Karena dalam hatinya Allah Ta'ala juga memberi maniut ikam nare itu ngarannya hakikatnya kada bersyukur lawan Tuhan juga. Kenapa kada bersyukur lawan manusia? Yang terima kasih lah mudahan nah ikam banyak makin banyak kena ulihan banih. Nah inggih cuma jangan kada ingat lawan aku. Misalnya talah inggih. Tetapi artinya tuh apa? Berterima kasih. Nah berterima kasih mahimu akan orang yang berbuat baik lawan kita disuruh. Nah jangan kada tetahu pian lah. Inggih amun kau tuh kayak orang bahari balas juga. Barangnya orang bahuma seorang balumbok di jurungnya bebalasannya lumbok tuh nyaman pian orang patuh balumbok hakon mencari lumbok ya dulu hanang makan nih. Nah kan inggih seorang balumbok inggih bari lumbok. Nah kan kayak itu ada aja bebalasan itu orang bahari kayak itu. Nah ya paling kada terima kasih didoakan paling kada inggih. Karena apa? Karena tadi terima kasih lawan manusia, tanda terima kasih lawan Allahnya. Nah, di hati tetap aja Tuhan juga bang maatur hati manusia nang bergerak hendak memberi seorang Tuhan juga sebulan memang Tuhan itu nang menggerakkan hatinya Allah, nang menggerakkan awaknya ke rumah hatinya hendak bang memberi inggih cuma kada tak gerak haknya kada tak atar hak apa raya juga itu. Jadi baratan Allah juga cuma kita bersyukur lawan manusia memang macam itulah aturannya. Nah kayak itu lah. Jadi kita bisa-bisa cuma muji lah inggih bisa-bisa kita nih menyenangkan hati orang. Kenapa kadang memang itulah disuruh. Nah inggih. Nah memuji akan hasil pekerjaannya dan melihat pula Khadijah kepadanya Rasulullah dengan pandangan kagum dan hormat dan memuliakan akan dia dengan penuh kemuliaan dan merasa berkesan dengan kepribadian Nabi yang luar biasa. Memang Rasulullah ahlaknya pribadinya lah yang sangat menonjol. Nah yang sangat jelas kemuliaannya Rasulullah di mana? Di dalam ahlaknya. Nah, di dalam ahlaknya. Nah, inggih wa anna ajar Rasulullah innama buistu li utammima makarimal ahlak. Sesungguhnya aku diutus ya Rasulullah untuk menyempurnakan ahlak. Nah ianya ahlak juga. Itu nang ianya sudah adab juga nang ianya. Ya kita hidup nih nang ianya beradab, nang ianya beakhlak. Lawan siapa? Nang di rumah dulu kuitan, anak, bini, laki. Nang taparak jiran tetangga ya la inggih nang tajauh seluruh manusia paguruan dan sebagainya ya lah. Nah itu nang penting lah itu akhlak nang dijaga adab nang dijaga. Kenapa Rasulullah tuh diutus Allah? Kenapa hendak memberikan mencontohkan akhlak nang bagus. Nah inggih ilmu tuh mendatang bahkan al adab fauqal ilmi. Akhlak adab itu lebih tinggi daripada ilmu. Jadi yang ianya kita ini berakhlak. Ujar orang wahini bagus. Ujar orang wahini apa? Kalau zaman sekarang kita ini di zaman nang kada bataha kurang ilmu, kada bataha kita ini kurang orang alim, kada bataha. Kada kekurangan kita ini orang ilmu, kada kekurangan zaman wahini. Apa aja buka HP hendak apa teh? Hendak ilmu apa teh? Ya le anggi timbul aja. Apa apa disambat, apa nang diketik timbulan aja ilmunya. Berarti ngarnya kada kurang ilmu zaman wahini. Kada kurang orang alim zaman wahini. Ya le anggi pintar-pintar artinya nih orang wahini pintar-pintar. Cuma nang zaman wahini nang kurang apa? Kurang adab. Kurang ahlah. Nah, inggi lawan kuitan Masya Allah kayak apa sudah wahini wan paguruan kayak apa lihat ya akan wahini zamannya bidalon jaman pian ngale nyata udah zaman unah aja bida sudah akan wahini ya le inggi kanan bahari kadawani ada paguruan kadawani ya nang di isti tah inggih ada paguruan bisa sintupang ya le inggi kadawani
bukan kadoan itu kada apa-apa karena apa memuliakan luar biasa ya le inggih lawan kuitan lawan paguruan lawan keluarga lawan orang yang lebih tuha pada saurang kayak apa bahari wah ini pang bah ya kayak ratik lalu apa guruan lalu dirawak ada dikurehingi kada kuitan kayak itu juga ialah anak lawan kuitanan jadi apa kembalilah ini pang nang sudah kurangnya tah nah inggih jadi kita barang nangku ampusakum wa ahlikum nara kita jaga diri kita keluarga kita nah jangan sampai nang tak 4 zaman wah ini jangan tetap aja kita beradab kayak apa dilajari inggih kayak apa adab lawan kuitan lawan anak kayak apa adab lawan keluarga lawan jiran tetangga adab lawan yang lebih tuha adab lawan yang ta'annum kayak apa itu ada aturannya tak nah wah ini sudah kurang sudah lalu lawan di hadapan orang tuha nata Tuhan nih jauh permisi betunduk kada amhan le inggih itu kayak itu lihat ya anak-anak banyak-banyak tah kebanyakannya inggih artinya kita jangan anak saurang dijaga juga adab nah ianya adab sakulah tinggi-tinggi mun kada adab menyakiti hati kuitan juga le inggih biarpun isnya banyak isnya tak banyak cuma kada adab lawan kuitan kada ada harganya juga apa menyakiti hati kuitan juga berarti nang nyatanya kita tanamakan adab ternyata nah akhlak ternyata nah inggih nah Nabi dah minta Nabi nang paling luar biasa menonjolnya pribadi Nabi maka menyembunyikanlah Khadijah dalam jiwanya akan kebesaran kadar kedudukan Nabi kita sehingga benih-benih mahabbah tertanam dalam dirinya. Nah dengan kesemuaan tadi yang terjadi maka Khadijah ini cinta luar biasa lawan Nabi timbullah inggih timbullah apa tadi benih mahabbah nah inggih asal apa timbullah cinta di hatinya Khadijah nah inggih kalau ujar ulama nangaran mahabbah cinta tadi timbul itu dengan 2 sebab nah 2 sebabnya timbul hati cinta lawan sesuatu tadi pertama karena berbuat baik karena kebaikanlah kita bisa timbul cinta. Nah, ini ganang kebaikan Rasulullah, ganang kebaikan Allah, ganang kebaikan kuitan, ganang kebaikan apa paguruan itu menimbulkan cinta tuh. Ma baik benar Rasulullah nih. Inggih mangganang terus lawan umatnya. Padahal umatnya banyak benar maksiat tetap aja disayangi Nabi. Han itu diganang kebaikan Nabi tah. Sampai akhir hayat Nabi itu mendoakan ummati. Hingga sampai akhir hayat nang diganang Nabi napa umat. Nah ya lah hingga sampai akhir hayat nang diganang Nabi umat mah baiknya Rasulullah timbul tuh cinta. Nah jadi kita ganakan kebaikan. Nah inggih Allah Ta'ala baik benar lawan kita. Kenapa baik benarnya? Kita ini gawian banyak maksiat, banyak nang sia-sia. Cuma Tuhan kada ampih memberikan nikmatnya lawan kita. Amun kita baisian banda, kita injam makan lawan kawan ini pina marusak benar lawan banda kita, kada kita injami lagi, kita ambil. Yalah inggih kita mah injami baju salawat banyak benar diinjami. Sakalanya napa dibawanya manurih. Maka sahur bagus, dibawanya betanam, maka baju bagus. Ya kita ini kok ambil aja nih, itu kita. Tuhan bang, nikmatnya mata, tangan kita gunakan, segan maksiat diambil Tuhan langsung lah kada. Masya Allah, Tuhan baiknya bang, pian. Nah kita pandang kebaikan Allah, timbul tuh cinta lawan Allah. Paguruan kayak itu juga. Lah inggih maai paguruan nih, lah inggih. Malah jari seorang lapahnya pang ada aku tugas mendengarkan haja bersandar baduduk taguring mau paguruan papala kada kau taguring paguruan paguruan kacau lah inggih kan apa jadi kebaikan sidin tuh inggih apalagi orang bahari itulah inggih manang ada paling kanan di sekolah antika Al-Quran tuh 1 tahun sekali diberi waktu mengatam waktu mengatam ya oleh barisanya itu aja dibari kada ada gaji kada ada masya Allah bapak guruanku baik benar ya oleh inggih jadi kan kebaikan di sini itu diganang nah lalu apa timbul cinta kayak itu laki malah gitu apa kebaikannya lah laki kunijar
banyak lah inggih cuma yang nyata kita ini pandang kebaikan dan keburukan ini ada terus bang lah inggih karena manusia ini selain Rasulullah pasti ada kekurangan itu catatan inggih cuma kita disuruh nih nang melihat apa nang dilihat kebaikan jangan nang dilihat kekurangan jangan kebaikan umma laki kunih inggih bujur haja pangnya napa guring baliuran amun bakantut bebau cuma apa amun sakali memberi duit kada alang-alang itu itunya nang dilihat itunya nang dilihat jangan nang dilihat kada nyamannya jangan nah jadi kan manusia ini ada kekurangannya cuma jangan dilihat kekurangan nang dilihat kebaikannya insyaallah pian ada apa-apa aku nang kaitah bae nang guring mangaruha guring baliuran kada apa-apa yang penting wah anak bayi lanja berapa umanya parlo 100 kena 200 kaitu hebat eta lah mun ada duitnya lah betagi 100 tahu aja laki kada sing duitan betagi 100 lah inggih bisa aja pian ya lagu-lagunya ya lah nah inggih nah jadi kembalilah nah ini jadi kebaikan yang dilihat insyaallah kalau kebaikan yang kita lihat timbul tuh cinta insyaallah cuma amun nang jahatnya aja kita lihat wah kada mau cinta jiran tetangga nih kada ada kebaikannya ya inggi kada ada kebaikannya sanono baisian anu apa pun rambutan manang bisa memberi misalnya inggi itu nare dilihat padahal jiran tetangga nih ya oleh inggi bila mana basaruan menyaru taros malahan seorang pembanyaknya membarakat diambilakan cuma kada ingatan kebaikannya itu kada ingatan inyata salah pandangannya nang kada baik yang pandang nang baiknya aja pasti ada kada mungkin kada ada pasti ada lah ada aja kebaikannya tuh lah nggih pasti ada cuma tadi cari bang nah jadi pandang baiknya aja sudah ada bapak nah nggih karena kebaikan lah yang dipandang supaya maulah kita jadi cinta. Nah kemudian yang sebab kita timbul mahabbah satu baru kebaikan yang kedua adalah keelokan bagus luar biasa itu menimbulkan cinta suaranya lah bagus rupa lah bagus nah itu menimbulkan cinta itu Rasulullah demikian lah inggi akhlak lah bagus nah itu nang bagus-bagus tuh menimbulkan cinta juga nah inggi jadi apa tertanamlah mahabbah di dalam hatinya Sayyidah Khadijah tadi nah luar biasa lah nah inggi apakan lagi ditambah dengan kejadian-kejadian dan keanehan-keanehan yang diceritakan Maisarah kepada Khadijah di antaranya tentang awan yang senantiasa menaungi dalam perjalanan dan lipat bumi dan dihamparkan bumi dalam perjalanan nah ini apakan lagi kisah daripada Maisarah nah kisah Maisarah bahwasanya banyak kejadian lawan Rasulullah nang menunjukkan Rasulullah itu mulia nah inggih kalau sudah diangkat menjadi rasul ngarannya mukjizat ngarannya nah inggih nah apa tadi diantaranya apa perjalanan yang cepat nah inggih kenapa garang karena dilipat bumi nah kan kata-katanya dilipat lah nah inggih bukan nang dicapati nang bahasa kitanya laju benar kada jadi misalnya orang wali nang kayak macam Datu Sanggul nang inggih nang kisah sidin tu apabila Jumat salat Jumatnya di Makkah nah inggih kayak apakah Makkahnya cepat benar kasidin berjalan bah mau cepat benar tinggas nang 70 km per jam aja bebanyuan mata kita bakal kendaraan 70 anuannya atau imparnya tuh 70 sudah bebanyuan matanya itu 70 aja lagi jin kada sing hampayan ke Makkah tuh kira sajam-jam nah ini berarti cepat bener lagi lah bah kapaculan mata jadi apa kata-katanya nang bagus tuh kata-katanya dilipat inggih ini misalnya kita ini Makkah dilipat langsung sampai nah kayak itu nah jangan amun menjalani mulai A sini sampai ke sini itu laju banget makalahan nah lah inggih kada macam itu jadi nang bagus kata-katanya jadi dilipat bumi nah jadi nang saikung di sini maka dilipat langsung sampai nah nyamannya kada banyuan mata nah yang kada kalajuan lamunnya kamunya berjalan kalajuan kada saraba diranjahi pun pisang lah diranjahi kalajuan nah jadi kada kayak itu pemahamannya lah nah inggih nah ini mendengar cerita tadi Umma Khadijah tambah cinta lawan Rasulullah lah nah luar biasa
Nah, dan bahkan apa, dan pertolongan Allah yang selalu menyertai dan dalam perjalanan seperti kerikil dan batu-batuan yang menjadi lemah di bawah telapak Nabi. Semuanya selalu diperhatikan Maisarah dan dilihat dengan mata kepalanya. Nah, nyatanya nyaman lah buat sahabat tuh, nyaman benar. Buhan sahabat di zaman Rasulullah itu zaman benar hendak cinta lawan Rasulullah, melihat lawan mata kepala langsung mendapati sejaman tak kumpul. Nah, wajar aja cinta, mudah aja cinta Rasulullah. Nah, ini kita pang nang jauh, nang kada sejaman, nang kada pernah melihat, nang kada berdapat, kayak apa jadi timbul cinta? Maulah, mau benar. Lah, inggi. Jadi mau aja cinta itu tadi sebabnya kada marga melihat, kada juga. Cuma mempermudah cinta timbul dengan melihat. Kenapa? Dengan kita mengenal Rasulullah baiknya luar biasa, ilok luar biasa Rasul, timbul aja cinta timbul. Nah, inilah jenang Rasulullah hebatnya kaina umatku akhir zaman. Kenapa hebatnya umatku akhir zaman? Karena mereka cinta lawan aku, ya Rasulullah, sayang lawan aku, walhal kada pernah melihat dan mendapat lawan aku. Nah, itu kita berarti. Nah, kan kita kada pernah melihat. Cuma mudahan ya dilihat tangan Allah, mudahan ya dipertemukan Allah. Lah inggih paling kada di waktu sakaratul maut. Mudahan ya berkat salawat Rasulullah. Inggih mudahan berkat kita dalail khair yang kita baca nih. Lah mudahan dengan berkah guru-guru kita didapati lawan Rasulullah. Inggih paling kurang minta lawan Allah akhir hayat barang dapat Rasulullah. Nah, paling kurang itu. Kalau nyakawa mudahan ya lah di mimpi kah. Inggih ya kaubatan di dunia nyata kah. Ya lah inggih itu pang nang diharapkan. Ya lah inggih tahu ya rezeki Allah. Nah, inggih bisa aja nang paling kada tadi, paling kada ketika sakaratul maut lah inggih. Nah, inggih itulah sahabat tadi lah. Nah, inggih di antaranya Maisarah tadi. Maisarah kabarkanlah Maisarah kabarkan semua yang dilihatnya berupa perilaku Nabi yang baik dalam pergaulan dan berbisnis, sementara Khadijah sendiri menyaksikan daripada kejujuran dan besar kepercayaannya, amanah dan ketinggian budi pekertinya dan agamanya, sehingga ketinggian akhlak dan budi pekerti Rasulullah membuat suatu keyakinan yang menetap di dalam hati Khadijah, dan ia rasakan sesuatu yang aneh dalam hatinya tentang rupa dan bayangan kekasih yang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita boleh membayang-bayangkan Rasulullah itu boleh. Nah, inggih membayang-bayangkan rupa Rasulullah itu boleh. Itu boleh. Lah, inggih kalaunya Allah Taala kada boleh. Karena Allah Taala laisa kamitslihi syai'un. Tuhan ada kalau diumpamakan. Kalaunya Rasulullah dibulihakan. Inggih, nah iya nang kayak adabnya ketika asyraqal lah kita berdirian maulid nih. Nah, diganang-ganang Rasulullah datang. Macam apakah rupa sidin? Cuma nang bagus, Pak. Inggih datang sidin kan kayak itu, nah kita hadir, hati Rasulullah hadir nih. Nah, walaupun sebetulnya hadir juga, cuma kan hati kita ini kita ulah ya. Nah, inggih kita ulahi Rasulullah hadir. Macam apakah rupa? Nah, lah inggih macam apakah rupa? Inggih. Nang bagus, nang nyaman itu, napa kita ini napa ngarannya fana fisyikh, artinya napa ganang akan paguruan. Nah, itu nang paling nyaman. Lah inginnya kayak itu. Lah ingin ada yang mengatakan nang berkisah lawan ulun. Kalau di zamannya Abah Guru sakumpul, banyak orang-orang wali, orang-orang saleh pertemuan Rasulullah. Napa rupanya? Rupa Abah Guru sakumpul. Cuma Rasulullah ini macam itu, ini sesuai apa nang kita cintai, nang kita katujui benar siapa, nang kita jalan-jalan sini, misalnya orang tadi jalannya jalan Abah Guru sakumpul, ya memang Abah Guru sakumpul juga ya, karena dirupakan Rasulullahnya. Nah, inggih. Ada yang mengatakan, nah itu pulang setelah meninggal Abah Guru sakumpul pulang. Nah, apa tadi? Orang banyak mimpi Rasulullah, orang saleh nih, macam kayak Abah Guru Kapuh Guru Ridwan, ada juga. Nah, cuma Rasulullah. Nah, tergantung lah. Jadi macam-macam karena tergantung kitanya cinta lawan siapa paguruan kita. Nah, kayak tah. Lah, jadi nyaman tadi mengganang to, ganang paguruan udah. Nah, inggih. Ujar Guru Bakri juga, ujar Guru Bakri, orang nang handak mimpi Rasulullah, rancak mimpi paguruan dah. Nah, kayak tah. Mimpi nang bagus-bagus dah. Nah, inggih kayaknya sampai mimpi Rasulullah. Nah, inggih. Nah, demikianlah apa Sayyidah Khadijah ingin terbayang-bayang rupa dan bayangannya kekasih yakni Nabi kita Muhammad.
Ujar ulama, kalaunya kita nih kada bisa membayangkan rupa, kada bisa. Aja ganangakan tulisan Muhammad di dalam hati. Muhammad tahu ya tulisannya apa? Mim ha mim dal. Nah, tulisannya berang. Nah, ya lemnya rupanya asa kada bisa membayangkan manusia nih. Kada bisa karindangan Bang le. Oh, yang bisa karindangan tahu ah. Yalah ingin membayangkan rupa orang nih, yang baik-baik nih. Nah, aja ganang tulisannya andak dalam hati. Ini hati kita nih, anggaplah tulisannya ada Muhammad. Nah, itu barang. Nah, yalah nah gitu itu caranya dia tah. Inggihnya kada apa-apa. Ujar ulama al-ghaib kal hadir idza habba, yang tiada seperti ada apabila sudah cinta. Kada dapang Rasulullahnya inggih jauh pang masanya lawan kita berapa abad nih sudah, cuma kita cinta kayak ada tuh. Nah kayak ada. Nah paguruan meninggal pang paguruan kita sudah inggih andaknya di mata pura pang, cuma ketika cinta kayak ada aja. Nah macam itu. Yalah, nah al-ghaib kal hadir idza habba. Nah inggih. Khadijah menjadi bingung akan perasaan hatinya yang membuah di dalam hatinya perasaan gelisah, padahal sebelumnya ia tidak pernah menerima seorang pun, meskipun banyak pria yang datang dari kalangan orang terkemuka dan hartawan, namun mereka ditolak dengan penuh kekecewaan karena harapan mereka itu ditolak dan dicampakkan begitu saja. Nah, inggih bukan berarti Khadijah ini lawas inggih kada bakawan kada payu kah payu bener. Banyak nah hendak orang hartawan lah inggih orang nang babisian pangkat, orang babisian harta hendak, cuma baratan ditolak Siti Khadijah. Kenapa garang? Karena 20 tahun yang telah lalu sudah Khadijah ini tahu ada kisah Nabi Muhammad, jadi dihadang dicari oleh Khadijah. Nah macam itu lah. Nah inggih itulah kelebihan daripada Sayyidah Khadijah. Wallahu a'lam. Allahumma salli faridwani alaiha wa min salati alaiha. Allahumma salli wa sallim ala zawjil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Mudah-mudahan dengan berkah bulan yang mulia, dengan berkah kita membaca manaqib orang yang mulia, dengan berkah kita baca salawat kepada Rasulullah, mudah-mudahan kita baratan sekeluargaan senantiasa diberi Allah keselamatan, kesehatan, keafiatan, kabul segala hajat kita, mudah segala urusan kita, luas rezeki kita yang halal. Mudah-mudahan kita berataan Allah berikan kesempatan kita ziarah Makkah dan Madinah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kita hidup beriman, mati membawa iman, husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga bigir hisab dan dikumpulkannya Allah dalam surganya Firdaus bersama Rasulullah, bersama para aulia-aulia Allah, bersama guru-guru kita. Mudah-mudahan kita baratan selamat di dunia dan selamat di akhirat. Amin. Allahumma